Jodi papanjang jodi makari sampai manangku jana dila kacan cangkam biang kaya. Dari makari jamaleko. Lanjut. Iya, iyalah lah panjang lalu niko. Lagu ini. Iya, kamari salah lah. Dari damat dapat salam damat kesadono dan sabuyan namo dak dibuat gala. Dari damat kamari salah. Culek bulu mana tempat dia kecil no dia bilo ke putih ya. Sedang nama dia hitam. Batanyo kaya imbang. Oh, nyimbang. Batambah-tambah dia nyimbang orangnya kini ya. Ayam. Nomor barang yang dipakai udah nyimbangnya. Lanjut. Jale-jale kini cando ma hitam nomor ma imbang nomor apa ma hitam tanyo tukang goya indah jale ma nyampaian indah jale nomor apa nana ditanyo nyo de ma hitam melodi ulang na jale banda malam kini kok kami pandai karo alang kadi silau patang jo pagi sepong pasana ngati daramat ay malam ini salang iba paramat denay sepong untuk aka pulang ade denay beko pagi paramat isora roko denay mayru sajo batamu juang ko elo pacaray panjang ibuenyo ayah ier datin nambe ba manuang elo lalaku ayah ier si tujuan tak diundangnya lama nangin akan mga mamandang
Ya, sudah Linda, coba bawa dia nanti kat Selabu. Coba lu nanti naik mak kari. Lai undang ya, cuma tak tiba ya. Kau pesan dari mak kari ya. Lanjut Linda. Orang setuju balik. Datang mak kari ya. Tibonya awak baliknya dah datang ya. Baalah dia. Kau pesan dari mak kari. Lanjut. Indah ado mak lekoi dan nai diundang Pak katibo mak kari oi ko candonyo Laba sisi cando kini nyo sayang Kalau ke makan mak kari dan nai tak dibau Biarlah tak diundang nasi saja mak kari balian Kuliah hati ko sanang kau be hati mak Arian nyanyi nambe badudu ada coki abaman luang ajuo batang tubuhan anak kandung ada pedi ganti barangai indah aneh dai kunjung lurmo Lanjut nanti ya. Dari Dajukia. Dari Mak Kari ya. Saya dianjalai Malayko. Iya, sudah nanti. Nanya sabalah sudi daya. Sari mana? Siap tak? Tak bisa membalas chat sana. Set ado. Wah pakai soundcard. Lanjut. Ya ini sari mana lu? Oh, Pak Perang. Bapasan ke Linda. Bapasan ke Linda. Kok Pak Pera pesan. Tukang oyak sejak permainan tibunya lebih ini. Iya, yang. Lanjut. Oh, Mak Bang. Kalau yo piti awak bertanya yo ndak teluk dah Mak Bang. Yo kadang yo Mak dapur ni yo Mak Bang ya. Sebanyak kalau dan jalan na ya, yo cikun bilang kadang Pak Den aja. Bisa dia menempang lakang ni.
Oh macam. Kalau iku agak agih no buik no macamnya. Sekali ya makan 3 hari perayaan. Lah menyenang jadi dia. Lah senang itu ya. Tak kelintak-lintak lagi dia macam ya. Lanjut. Jana cho amai amak suruh kamuko ayah ama itama ala janua januai tukang oya ala tabe 20 nana lain bakanda nana lain pulo nyo sabui biarlah kami badanda maimbang dah akan juo racak bajodo jo nala gadang tabasa limui ange juo cali abana de amak kari Ya sama kamu ke pulau. Minta lagu. Ya, lagi. Ni ada orang. Orang sekarang. Yo di pepenjang yo lagu Pak tapi salah pusat dono dan sebuah nama ada ibu ngala cuma apa pesan Pak kalau di Pak yo suara nampak yang nomor 1 itu ya kok badannya biarlah orang memiliki ya suara untuk aku aja ya pesan di Pak nyak dari mana Ramena Panjang lagu dari Ungge Pulau naik akak Linda kat Selabu kumon dari bu panjang akak yo Kak Linda ni dari Ungge Pulau Adik-adik Linda pandai bakawan lato ke balui ipulo tadang ade ambo kabang kumis oi den nai tanyokan lai ko pulau bang kumis baung gejuo bahkan tak samo dia bagurau sama lamananko lakukan ruang bakata cahaya itu nanaka apa liaro oi lalambe ene dia indah basuo papue kana sama lam kini sangko aka ati abak cando lupo lai basapo tahu pejuor suati sapo lai ayah ir mandore unge pulau kolai elok lansuangan tolong silau
Ralia pulo tampe saya. Pat sabanda. Yo di papanjang di Pat. Naik nan sabantako balik di kampung aba alus satu yo ko Pak ade yo gak tatagun Pak ad menceliak niko ya. Ni sebentar lagi. Agak sudah mulai. Indah paat sajo nana tatagun denai mamandang paat tacakia pulo. Abi bulan aneda baganti tahun ayun tuang jo denai paat antola samo. Paat perai ma itam perai nana denai la perai pulo. Rancak ala samo perai samo marando kasadonyo. Ay bakanda samo dia kia kalau dah cuki ay nait dan nana badenda. Gonda bayang ada cuki tinggal lang putih. Ay cali adenai ada cuki bayangan ni. Yo di papanjang di Pat. Ko iyo pere semua pere. Ayo, semua kedurian kadang tinggal aja lah neti siko beko yo. Suruh Pak Kumis sebentar ketih. Kita kedurian kadangnya. Lanjut. Ya. Lepas. Payo kumbuah sana, payo kumbuah. Di ngalau telang sarueh payo kumbuah sana. Paat, ko papasan kita sekampungnya. Lai kata lo ya, iko ampe 8 garan mono goyong. Ko tumbunon tabaran tahu ya. Tadi yang ambo sela mola ya. Paat ni kata lo ya. Sanga hari beko no paat ya. Madoa awak lai. Kau benar apa? InsyaAllah sana left lagi teori sana. Kau dari payo kumbuah sana, payo kumbuah. Padang payo kumbuah. Selamat Pak Gurau sana ya. Tidak lama Bapak ya. Calon nampak lah sabu ya. Aku pesan dia nak boleh kejaran dia bayar ya. Ya, boleh bayar. Bapak sano damai. Bantu aku agak giat nampak dia kalau nak kata lo ya menyerahlah ke Pak Mat ya. Kalau damat ya. Angkit dah bendera putih dia damat ya. Kalau nak kalau Pak Ir menyerah. Ayo papasan Pak Ad. Ko bantu baru mamanjik nan perlu ya. Ndak karam dia tu dak awak pikiran dah. Ko kajar tu ko kaida antara ya. Ko mesin Chevrolet lo ya. Chevrolet 57 ya. Kata betul cuma sampai ya ko pecah ya. Lanjut. Sangai candu maimbang jogurau saluang. Oi de maika mama tolong adangakan. Kok nda bali ayam baru tumbuang. Malun cuasa jona kanduang oi di panjean. Biarlah kanda dibari kanda ada lagu iko. La panjang lagu nyanyi maimbang alun bakanda adu. Ayah ir ay nambe laraku.
damai. Yo lain-lain salero ko paat ya. Kalau di paat pajak no na perlu ya. Kalau di damai yo buah na perlu ya. Lain-lain salero kita bapak. Lanjut. Yo, ayo. Buah dia na perlu ya. Duduklah damai oi di nanare ida nama ita mama oi mana kuaduo biarlah padamat oi nama manje wende daat dia mampu mana buahnya biarlah kata dia kia sakalo saladi takut bandai dia pulau mana biar sajo sakalo salah kamadanya malangka lagu oh ya la panjang lagu naniko Iyalah panjang lagu kita berita kada berbuat di bari lokan dak ada juki lagunya ke Padang Pulai. Jadi yang duduk dia nyimbang. Yo, saudaraku dari Ayah IR lagunya ke Kiaman Panjang surah kaya. Pasabah Ayah IR dinaikan ke Padang Pulai dulu dari Dajukian. Dia nyimbang. Kia
di Papanjang Jaya dari detik imbo nang kanduang di lakang tu ceneti ya da cin bana tasabui namoy ya mak cin bana tasabui namoy neti mai bo ya ayan nan sabyang mak cin tu ya imbon bana te jadi makasih Mak Leko, Mak Kari, kami lapet di Cimukonnya ya. Selamat sampai tujuan. Lanjut. Live tiap malam. Kalau Kalau ada sahabat-sahabatnya, kirim-kirimlah sahabat-sahabatnya. Kirim-kirimlah untuk beli paketnya ya.
Panjang 25 sekali kuah. Nah. Ayo. Nah. Iya. Lanjut. Terima kasih bagi pulau dan kepada pengunjung mengikuti. Panjang 15 ada semua tak. Kanda ada cuki ala didendangkan Dema itama kamanatara Soma imbang kania ika pulang pulo candon Mama imbang tapi langurang kayo Pamana rasay kakurangan anema May ba mama inaabad tayo Ay aya iirdasin tolong ladangatan Ay nanadedang manajodaat kanalay tibo Ay paparamat aday palakpo di manuangan Bisu adi pao ama pini burau disiko Iyalah yang lagu rezeki di Barilo Kanda Ayah IR lagunya Kapiaman Panjang. Serian jalan jodoh Cin. Ya, selamat datang nomor 3 Nododoto. Ya. Ay rancakmu saji Palembayan kanduangan Ato ijo batata tima cayo mandulang ka udaro de alang indah tatabangan de murai indah talayokan de jauh rantau Palembang di balik rantau Indopuro Ayah diambil ka junjuangan Kau undang-undang ka Madinah pakayang panji ka sarugo siang naninda tasanangan Malam naninda talalo ka natikusi pikiran bimbang dasin Angan-angan kapilubang juo ayah Yo di papanjang dia ya. Mana nga suara yo tambah senang dia ya. Yo tinggal orang ke hutan 6 le. Pasan dia ya. Tinggal orang ke hutan 6 le. Lanjut. Tak kalau masuk ayah ada ulunya Bamulo Japang dek kamasuk orang Bulando nanyo usia biang cabia ganti yang kaputui tagak baliau salaniai orang awak nyo ajak kapia dek Tuhan alun manggara akan nakia nyo Japang kalaju ma Oi de ayah dangakan mila tipak di diri bunda nangko silang kari di rusuk pamain rencong dilihat tangan suwok panyambut gayung tangan kida pahlawan musuh walau diseso para sayang salang kadenai
Tak kasuri setampak pantang dan naik kembali ayah ke bunda ya ganggam juo ayah nan kanduang gajai langai dek mak imbang tolong lajo bicara ama talama yalah yang nyipincalang sungai bulu kadang lai batang hari dirang gua bidua didayuangkan nyila sampan panjang 7 pakirim sultan dari Japun pamenan putih di maligai tanamlah kacang di halaman ditanam samu jamalati makanan anak burung alang mati tajare kan dipikir sultan si mentari namakai batia biludu tanurang orang apa lembayan Aire dada mana tangakan melang Bamulo bidu akadi kayu ada nela suku di kamudi darah suku jaluan manampuang mbak nama dapua menjalang angin nama tiup asakanian laika sampai kita sabidu sauluan tabayang tanah tapinai Nane untung kita nan malang nangai Oi malang layang Jauh hanya lulu ada perhatian nema Iko kada ala dibari Jadi kandang coba ladangan Kanda ala di dendangan Dailai basamu malam nangkuna Yo papasan ke Pak. Oh Pak, kok kamanangih lo Pak manangan suaranya Pak. Balialah kaset ko balia. Oh mana yo. Yo nanti aja lah rangkang buah di tepuk ya. Kok bilo ke bilo ya. Lanjut. Ada yang nyipincalang sungai bulu Gadang laya sungai bulu dirangko bidu didayuang karena nyala sampan panjang 7 pakirim sultan dari Japun pamenan putih di maligai tanamlah kacang di halaman ditanam samu jamalati makanan anak burang alang mati tajare kane dipikir sultan si mantari nama kai batia biluju tanur orang apa lembayan
Bamulo bindu ada kadi kayu ada naila suko di kamudi tuan la suko jaluan menampuang mbak ana madabua menjelang angin nama cium asa kaniai laika sampai kita sabidua saluan tabayang tanah tapi nane untang kita malang alaura kabina nare laungkai buana mati di sangko alun kabaitu da anai jauh nyululu perhatian Apa sahabat? Yo, di papalian kaset neko balik pasal di paat cuma orang sabalah sikum mau lang balik ya. Pasal di paat. Lanjut. Yo, sawer lah di mana ya? Lanjut. Yo papasan macin, gura macin sampai di siko. Kami lapis jati cuci mukon nyanyi selamat sampai ke tujuan. Lanjut. Nek mana sana bulu? Ayo, Linda ayo. Oi dek Pak tolong dengarkan pantun baru dibuat ni mana cako alun apa dek denai biar beko dibawa pulang gurau sekali lagi dibari juoma Bake Pak denai pasanan kolai bani ai kasih tuju orang situ jua kasadonyo pilih ade paat malam kini ma hitam tolong ma lantakan ma hitam oi ayah ero gajela malaki pulang minta lagu cie lai ayah Iya Pak. Iya. Wak caliak gurau sama lapkor rombongan setuju aja ya. Kok pilih kita paso memilih anak ketik wak ya. Tak paso tidak awak pilih. Lanjut. Nandek paat lagi kamari Nana bagurau sama lam nanko kok kalagi rancak laki ni lambe digantung dalam mula nera ya la la lambe digantung dalam mula Selamat tinggal paperan kini kodaat kemalan suangan baitu bana sama lama koma
De apa peradangala jale jale, de apa pera bagara bagara mangkodaat malansuangan selama tingada sama lama konema. Iyo pandai lindaya. Nama na diang nalah maupun ya bapa oh sujua ya. Tidak ketaluknya buat banu lah ya. Paperadangala jale jale, lai bagurau semalam ko de dabas jangalak galak de daman lai pakai sebo de ayah nambe di manuangan ma hitam jadaat lai kamari kandak kasamo di dendangan ma calon apa pera ibarat buah cangke awak ketek harago maha bakalui kilo je timbangan tapi adong sayang saketek di matoke na banyak piti kakian gale mak bau nyokan ne mak oi daat oi gajai awak sakampuang kadia dunyo wa hitam oi de ayai eredangakan pesan duduk papera jale-jale de damai kelai datang mama limpar mato bamano juma saya lindayai ere dikatokan caliaklah bulan sampai balik kota di awan nama halang kata bumi dasar dionyo nema daat laki rang laban kini rang kampung denai dia onyo nema Iyalah. Lah panjang lo kapiaman panjang kamala lo gua gede lek lai. Bantuan nolah kai kon lo gua di muka. Ya, ala gua udah beli. Basarahan kau orang sujuah yang kok kuah ke lagu orang sujuah lah jawablah sesuai aja ya pesan dari Dapendi basarahan kau orang sujuah. Ditakdirkan jatuh cinta.